diaal. Kɛ kɔn Nuɛri. Cɛ bi rɛy cär kädɛ ɣöö tëë ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ci wee gɔaa kam dan kɔn artist ni. Ti lat kɔn rɔ̱dan jɔ̱ɔ̱r, ci kɔn thuɔ̱k, ci kɔn läth guäthdɛ. Kä guiecä jɛ mɛn lät kɔn ɛ kɔn diaal ɛ kɛl. Ɛ ɣöö dee Nuɛr dee kɛ wä nhiam, dee kɛ tekɛ mat, dee kɛ tekɛ nhök, kä dee kɛ ciaŋ cuɔ̱p, dee kɛn kɛ no̱o̱ŋ rɛy Nuɛri. Ɛ ci mɔ a ɣöö to bi jäŋni rɔɔdu ko ɛ ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r bi jek ɔ kä ruaadu. Ɛ la goal in te kɔn is one. We have only one goal. And that goal ɛ ɣöö kɔn pa̱nydan kɔn artist ni ɛ ɣöö bi kɔn Nuɛri banɛ kɛ jakä ɣöö to bikɛ wä nhial. Kɛ matdan kɛɛl kɛ ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛ kɔn ni Nuɛri. Ɛn min cuali unity ɛ mat kam ni kɔn. Ɛ ci mat ran kä ruɔdɛ, ci mat nɛɛni rɛw, ɛ mat nɛɛni ti cop kɛ kuäär wä nhiam. Ɛ jɛn cuali unity mɔ. Ci nɛy rɛw kiɛ diɔ̱k ci kɛn diaal unity. Ɛ jɛn go̱r kɔn nhök ɛ jɛ ɣöö kɔn diaal banɛ lät kɛɛl kɔn nɛy ti naath. Thok Nuɛri ɛ thok mi bumbum ɛlɔ̱ŋ. Kɔn gaat Nuɛri ɛ kɔn ci rɔ̱dan lo̱k kam ni kɔn. Ɛn message ɛmɛ dee jɛ jak yɛ yɛn gaat Nuɛri ti cɔɔr rɔ̱diɛn i̱ kɛ artist ni kiɛ tueer kiɛ ji̱ wɛɛni. Ɛ kɔn ci rɔ̱dan criticize kɛ kɔn kɛl kä ca̱ran ɛ jɛn ɣöö ban lɛni Nuɛri kä ruaadɛ. Ɛ ci ma ɣöö ɛ ran ci ŋak, ɛ ran ci ŋak. Ruacdä mɛn jɔak ɛ ɣöö nɛ mi cɔl rɔɔdu ɛn ɣöö ɛ ji̱ ram mi ku Nuɛri kukɛ support kä IO kiɛ cuŋä kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kä Nuɛr IO. Go̱o̱r ɛn ɣöö ba ji̱ ŋa̱c ɣöö ji̱n ŋa la duŋu. Ɛ kɔn ci rɔ̱dan ka̱ŋ kiɛ muɔ̱th kɔn rɔ̱dan bä ɛn ɣöö i̱ to̱o̱ nhɔakä IO kä ci jɛn mɛndan ɛ gul tekɛ ji̱. Nɔmɔ cualɛ kac kä cualɛ muɔ̱ŋ kac cɛ gɔaa. Ɛ ram artist bɛ yi̱k cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wecdɛ. Ciɛ lia̱a̱ ɛn mɛn dee dual kɛ kɔn kukɛ lɛl a nɛy ti cop kɛ di ci li̱wɔn kä gaat Nuɛri. Nyɛ mani kɔn, dämani kɔn, gua̱ni kɔn, mani kɔn. Kɛ nɛy ti cop kɛ di ci kulɛ li̱wɔn mi dee buɔ̱m ni duŋdu mɔni. Cu rɔɔdu tɛy Nuɛr Wɛw ca jɛ go̱o̱r rɛy cieŋ Nuɛri. Bɛ lar yɛ jɔc mi cuŋ kɛɛl kɛ Nuɛr Wɛw ci bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ɣä. Ruac ɛmɛ dee jɛ lar yɛ ɛ jɛn my message ɛn da̱a̱n ɛ dee wä kɛ yɛ. Bi kuɛɛni Kuoth tekɛ yɛn diaal cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl.